Hola, bienvenido a este audio de relajación y visualización. Esta vez nos vamos a situar en un cómodo bosque. Para ello quiero que tomes posición en un lugar tranquilo, en el que te sientas cómodo, una posición en la que te puedas relajar y estar a gusto. Quiero que comiences tomando una profunda respiración y expulses el aire lentamente, notando cómo sale por los orificios de tu nariz, notando el aire fresco de tu respiración. Notas todo tu cuerpo donde está. Notas cómo se relaja y notas cómo va cayendo conforme vas escuchando mi voz y conforme te vas relajando. Toma una profunda respiración de nuevo. Mantén el aire en los pulmones y expúlsalo lentamente, relajándote aún más. Puedes apreciar la diferencia con respecto al principio. Puedes apreciar cómo te has relajado. Ahora quiero que te sitúes en un bosque que te relaje, en un bosque que signifique algo para ti, un sitio en el que te sientas cómodo, o simplemente puede ser un idílico paisaje producto de tu imaginación, pero que va a ser tan real como si estuvieras allí ahora mismo. Te sitúas en un sendero, en aquel lugar, en ese bosque, y comienzas a dar los primeros pasos a la vez que tu respiración. Notas el crujir de la hierba y del suelo. También escuchas el sonido de las rocas que te relajan mucho. Sabes que vas por buen camino y que no tiene pérdida, que te va a llegar a lo más profundo de tu cuerpo y de tu mente. Continúas caminando, escuchando todo lo que hay a tu alrededor. Escuchas plantas moverse con el viento, escuchas los árboles, las ramas y sobre todo tus pasos. Pasos te relajan mucho. Eres tú el que estás labrando tu propio camino por ese sendero. Camina sin prisa, mirando a tu alrededor y viendo toda clase de colores y toda gama. Te fijas en la corteza de los árboles que tienes a los lados. Algunas son lisas y blancas y otras son marrones y con una textura rugosa. Todo te relaja a tu alrededor. Sigues caminando y a los lados del sendero puedes ver la gama de verdes que te rodean.
verde más oscuros en las plantas más bajas y las flores y ramaje de alrededor un verde más claro. Sigues caminando y ves que el camino se torna a la derecha. Decides girar y bajar al arroyo que llevas un rato escuchando, pero que no te habías percatado de él. Escuchas el burbujeo de este y el agua chocar y pulir las piedras. Es un sonido muy relajante. Bajas al arroyo y escuchas cada vez más fuerte el agua y esa cantidad de relajantes sonidos que hay en ese lugar tan privilegiado, tan idílico. Decides remojar tus manos y tus piernas un poco para refrescarte. El agua hace muy bien en tu cuerpo y te relaja mucho. Una vez has tomado una gran respiración en ese lugar, continúas caminando por el sendero y por el bosque. Esta vez lo que ves en el horizonte es algo que te llama mucho más la atención. Es una gran roca, una roca lisa y confortable. Decides ir allí para descansar y para reposar, ya que tienes mucho sueño y estás muy cansado. Al llegar a la gran roca, puedes ver que está en un lugar excelente del bosque. Cuando te subes a ella, ves todo el horizonte y todas las montañas altas, pero que quedan por debajo de tu sitio y de tu visión. Puedes ver a grandes pájaros volando lentamente y el cielo completamente azul. Ahora que estás tumbado y relajado en esa roca lisa y que te acompaña y te arropa para descansar en ella, te puedes percatar del sonido de los pájaros alrededor y de esa brisa que de nuevo te acompaña y te protege. Esa brisa que te relaja en ese lugar tan perfecto. Ese lugar que te representa ahora mismo calmado y sereno. Decides tomar conciencia de tu cuerpo. Sabes que no vas a poder aguantar mucho más despierto. Ese lugar es tan relajante y estás tan cansado que decides dejarte llevar por la respiración y por la naturaleza. En ese lugar estás seguro. Tu cuerpo pesa cada vez más y más y notas todo tu cuerpo como si fuera un flotador, el cual hinchas por medio de tu respiración
Cada respiración que tomas va inflando tu cuerpo desde la punta de los pies, los tobillos, las rodillas, lentamente, cadera, notas ese aire por todas esas partes, relajándolas a su paso. El vientre, la espalda, notas cómo se relaja ahora todos los músculos de la espalda y del cuerpo. El aire sube por tu pecho, por los brazos, las manos y la punta de los dedos. Estás muy relajado. Notas cómo ese aire sigue subiendo por tus hombros y por tu cuello. Notas cómo va relajando todo a su paso y sientes los músculos cada vez más relajados. Es una sensación muy agradable, todo tu cuerpo pesa y a la vez está lleno de refrescante aire. Tu barbilla, tu boca, tu nariz, la sien, todo va quedando relajado al paso del aire. Estás muy relajado hasta que al final llegas a la coronilla y todo tu cuerpo está completamente pesado y completamente relajado. No habías estado así nunca y sin embargo es una sensación que te encanta, que sabes que amas, que sabes que te hace muy bien, puesto que tu respiración influye y viene directamente de ese paisaje creado por tu mente, pero que es tan real y tan relajante como el mismo. Después de haber relajado todo tu cuerpo, vuelves a tomar una gran respiración, la cual deja caer tu mente y tu cuerpo. Sabes que estás dormido y que esa sensación significa paz, significa que estás muy a gusto. Lo notas, notas el cuerpo, notas el aire. De repente empieza a pasar algo diferente en tu cuerpo. Dejas de perder la sensibilidad en tu cuerpo progresivamente. Dejas de notar las piernas porque están dormidas. Dejas de notar la cadera porque también se está durmiendo. Dejas de sentir el pecho y los brazos, puesto que lo único que hay es aire y no notas nada.
están completamente dormidos y relajados, al igual que tú. Poco notas el cuello, ni la espalda, ni los hombros, ni siquiera la cabeza. Es tan relajante, no pesas nada, porque estás durmiendo al igual que cada parte y cada célula de tu cuerpo. No notas nada de tu cuerpo, sin embargo, una gran sensación de relajación te invade. Estás durmiendo. Estás durmiendo y el bosque te arropa y te protege para que puedas dormir tranquilamente durante todo el tiempo que quieras, como quieras. No hay de qué preocuparse, no hay tensiones. Ahora lo único que te acompaña es la relajación y el sueño tan profundo que estás teniendo ahora mismo. Es tan agradable. Puedes seguir así todo el tiempo que te apetezca. Saludos.